Tau fakafetaʻi he pongipongi ko eni. Tauhi ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua. Tau aʻusia mai ʻa e Sāpate fakamamafa ʻo siʻi ngaahi faʻē. Tātā atu pē haʻatau fasi, tau talitali ai ki he taimi ʻo e maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ko eni. Sai pē. Sai pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Sai pē. Sai pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko hoʻo meʻangāue faʻē naʻa mau tupu ai. ʻIkai ke mau sio kuo mele homau ngaahi sino, he naʻa ne tokangaʻi kimautolu. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Moʻoni lahi. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo ʻofa. Totongi homau ngaahi moʻua, he ko e kau angahala kimautolu. Fakafetaʻi. Tātā atu pē hotau fanga kiʻi fasi. Tau talitali ai pē ki he hoko e taimi. This 92 Australian dollars grout pen deep cleans any bathroom or kitchen tile in seconds. ʻIate au. Mālō. Tuʻa ke tāpuaki ʻeku faʻē. ʻIngata pē. Tuʻa ke tāpuaki ʻeku faʻē. ʻI he mālie. Mālō Tēpola, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tātā atu pē hotau fanga kiʻi fasi. Sai pē. Sai pē. ʻIkai te tau lava ke tau totongi hotau ngaahi moʻua ki heʻetau ngaahi faʻē. Kae ʻoiauē ʻa e ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai siʻa fānau ʻoku nau ʻeke totongi ki heʻenau ngaahi faʻē. Ka ʻoku ʻikai te tau lava ʻo totongi ʻetau ngaahi moʻua ki heʻetau ngaahi faʻē. Siʻi ngaahi faʻē kuo nau mālōlō atu mei māmani ko eni. Kae ʻamusia ange kimoutolu ʻoku mou kei sio ki homou ngaahi faʻē. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Mālō Sīsū, hoʻo ʻomi ha ngaahi faʻē ke mau tupu ai. Ko e ngaahi faʻē lelei. He ʻikai ngalo ʻiate au ʻa e ʻaho ko ia naʻa ku tuʻu ai ʻi lalo kolosi Kalevale. Naʻa ku mamata ai ki hoku Fakamoʻui. Naʻe tafe ʻa e taʻataʻa mei hono vakavaka. Fakafetaʻi Sīsū. Pea naʻa ne pehē mai, kuo ʻosi. Kuo u totongi kotoa hono ngaahi. Mālō Sīsū, hoʻo totongi homau ngaahi moʻua. ʻIo, he ʻikai lava ke mau totongi homau ngaahi moʻua ki heʻemau ngaahi faʻē. Kae fakafetaʻi Sīsū kuo ke totongi ʻe koe. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ki he ʻOtua. He tauhi ʻofa mo e tauhi haohaoa kuo fai maʻa e moʻui siʻi ngaahi faʻē ʻo e loto fale ʻo e Fakalelei pea mo e ʻEiki. Tau aʻusia mai ai e Sāpate fakamanatu ʻo siʻi ngaahi faʻē. Uisa, naʻa ku te langaʻi mamahi ki siʻi ngaahi faʻē kuo nau toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou toʻo e faingamālie ni ke u salute atu kiate koe, Pulei Fīnau, ʻoku ʻoʻou e fatongia ʻo e pongipongi ko eni. Hoʻo fiemālie ke ʻomi ʻa e fatongia ni kiate au. Pea ʻoku ou salute kiate koe. Ko koe e faʻē taʻu motuʻa taha ʻo e loto fale ʻo e Fakalelei pea mo e ʻEiki. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne toe ʻoatu mo ha toe taʻu lahi, sino moʻui lelei kiate koe. Ko e fua fatongia mo e lotu ʻi hotau kiʻi loto fale. ʻOfa atu kiate koe, ʻAna Voumotou. ʻOfa atu Lepeka. ʻOfa atu Siokapesi, Siokai, Tepola, Heti, kae ʻumaʻā Lela, Sela, Manulua, kae ʻumaʻā Lupe ʻEva, Mele, kae ʻumaʻā ʻAna, ʻikai ke ngalo ʻa Luʻisa, Hone. Mo kinautolu kotoa pē siʻi ngaahi faʻē ʻo e loto fale ʻo e Fakalelei pea mo e ʻEiki. ʻIkai ke ngalo siʻi ngaahi faʻē ʻoku nau ʻi he fakatonga, siʻi faʻē ʻa Tepola, siʻi faʻē ʻa Heti, siʻi faʻē ʻa Manulua, Tepola Hautau. Kae ʻumaʻā siʻi faʻē ʻa ʻAna Mele Popua, siʻi faʻē ʻa Mele ki ʻAositelēlia ni, Melipoane. ʻIsa naʻa ngalo siʻa faʻē ʻo e loto fale Fakalelei pea mo e ʻEiki. ʻOku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea mo e fakatauange ki he ʻOtua ke ne foaki atu ha ʻaho Sāpate fonu kelesi ia ʻi homou ngaahi loto fale takitaha. Pea ʻoku ʻoatu ʻa ʻeku ʻofa foki ki he faʻē fakalaumālie ʻo e platform fakalotolahi. Fataki Moana Fīnau. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi hoa e kau faifekau ʻoku ne fai honau fakalotolahiʻi kitautolu. Naʻa ngalo foki ʻa siʻi ongo fafine faʻē, ongo faʻē ko eni, Lute Sefesi kae ʻumaʻā Lili, ʻoku ne faʻa fai honau tau fakalotolahi mei he loto fale fakalotolahi. Mo kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi faʻē ʻi he loto fale fakalotolahi. Mei he ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku mou mamata mai he ope ki he fatongia mahuʻinga ʻo e pongipongi ko eni. Ko e pongipongi eni ʻa siʻi ngaahi faʻē kuo nau toka, kuo nau nofo ʻi he tuʻunga ʻo e akonaki mālōlō. Ka ʻi heʻete lave ai, ʻoku ou lau ko e tāpuaki lahi kiate au pea mo hoku kiʻi fāmili. ʻOku ou kole ke kamata ʻetau maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ko eni ʻa ʻetau punou ʻo hanga hake hotau laumālie ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Heiʻilo naʻa fenāpasi ʻo tali e lotu mo e hū ʻoku tau fai he kamata ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ko eni. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai Fakahēvani ʻe ʻAfiona. Ko koe ko homau ʻOtua, ko koe ko homau pā. Tala mai ʻi he Saame ʻoku tangaki homau mata ki he funga moʻunga, ʻoku haʻu mei fē homau ngaahi tokoni? Ko homau tokoni ʻoku haʻu meiate koe Sihova. Mau tākoto he ʻuliʻuli ʻo e pō na. ʻIkai te mau ʻilo e felākāki holo e faingataʻa pea mo e mate he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mau ʻi ai. Ka ʻi he fanguna moʻui kimautolu he pongipongi ko eni, pea ʻoku mau malanga hake, ʻoatu e fua homau lotu ko e fakafetaʻi. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Naʻa mau fononga mai mei he Sāpate Faʻē ʻo e taʻu kuo maliu atu na. Pea tuʻu pē mau fakakaukau, ʻemau haʻu, pe te mau aʻu ki he Sāpate Faʻē ʻo e 2022, ʻi heʻemau tūʻuta ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he pongipongi ko eni, ko e lea pē ia, ko e ʻEiki pē. Mālō Sīsū hoʻo ʻeiki vaka ʻo ʻomi kimautolu. He naʻe ʻi ai e taimi naʻa mau faingataʻaʻia. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa mau tangi, naʻa mau mamahiʻia. Naʻe faingataʻa naʻe hoko ki homau ngaahi sino. Pea taimi ʻe niʻihi naʻa mau puputuʻu. Hangē ʻoku ʻikai ke tonu ʻemau fakakaukau mo homau loto. Ka ʻi he pongipongi ko eni, kuo ke fakamāʻopoʻopo kotoa kimautolu. Loto fale ʻo e fakalelei pea mo e ʻEiki. Ko e lea pē pongipongi ni, fakafetaʻi. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mau ʻunuʻunu atu ʻe ʻOtua, kamataʻanga ʻemau maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku mau hiki kotoa hake kimautolu homau laumālie, homau loto, ke mau fakamāʻopoʻopo homau loto, fakaava homau laumālie, ke mau tali hoʻo folofola. Pea ke hāʻele mai pē koe Sīsū ʻo folofola, ʻi hoʻo folofola. Kae lava ke mau maʻu ai ha akonaki, pea ke lava ke mau maʻu ai ha meʻa ke faʻo heʻemau moʻui, ko e fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku mau lotua kiate koe ʻOtua, ʻa e lea mo e fakakaukau ʻoku fai ʻi hoku ngutu ni mo hoku ʻatamai, fai tāpuekina he ʻAfiona ia ʻe ʻOtua. Pea ke ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku totonu ke aʻusia heʻemau lotu, fakaʻauloto he ʻAfiona. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa ho ʻAlo Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻoku ʻomi ke fai mei ai haʻatau akonaki he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Palōvepi vahe 14, te u lau pē mei he veesi ʻuluaki ki he 3. ʻOku ou kole ke tau fanongo lelei ki he lau e folofola, ko ia pē ʻe fai mei ai haʻatau kiʻi poupou ʻi he Sāpate mahuʻinga ko eni. Palōvepi vahe 14, ko koe ʻoku ʻi ai hoʻo folofola, pea ke meʻa hifo pē ki ai, ʻoku pehē e lau ʻa e Palōvepi vahe 14. Ko e poto ha fefine ʻoku kau ke maʻumaʻuluta ai hono fale. Ka ko ʻene vale, ʻoku hangē ko ʻene ala ki ai kehae. Ko ia ʻoku fou ʻi hono totonu ʻoʻona, ko e taha ia ʻoku ʻapasia kia Sihova. Ka ko ia ʻoku afe mei hono ʻalunga, ʻoku ne taʻetokaʻi ʻa ʻene ʻAfio. ʻOku heke mai mei hono ngutu, mo e ngutu ʻo e vale, ha vaʻa fielahi. Ka ko e loungutu ʻo e poto, ʻoku ne taʻofi kinautolu mei ha meʻa pehē. ʻĒmeni. Ko e veesi ʻoku toʻo mai ke fai mei ai haʻatau poupou ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni siʻi ngaahi faʻē, ʻoku toʻo pē ia mei he Palōvepi vahe 14, ka ko e veesi hono ʻuluaki. Palōvepi vahe 14 veesi ʻuluaki ʻoku pehē mai: Ko e poto ha fefine ʻoku kau ke maʻumaʻuluta ai hono fale. Ka ko ʻene vale, ʻoku hangē ko ʻene ala ki ai kehae. Ko e poto ha fefine, maʻumaʻuluta hono fale. Ko e vale ha fefine, ʻoku hangē ko ʻoku ne ala kehae. Ka ʻi ai e kiʻi kaveinga ʻoku toʻotoʻo mai ke fononga fakataha mo e kiʻi veesi ko eni, ʻoku pehē e kiʻi kaveinga: Ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Ko e lea pē ʻoku tau fanongo ai. ʻOku faʻa ngāueʻaki pē ia heʻetau ngāueʻaki Tonga, ʻo aʻu pē ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku ʻi māmani ʻoku ngāueʻaki pē lea ko ia, ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Ko e kiʻi kaveinga ia. Ko e poto ha fefine ʻoku maʻumaʻuluta hono fale. Ka ko ʻene vale ʻoku hangē kuo ala ke ne hae. Ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Ko e ʻaho ni ʻoku fakamanatu ʻi māmani kātoa ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi faʻē. Mahuʻinga ngaahi faʻē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku fakamanatu pē ʻi Tonga, pea ʻikai ke fakamanatu ʻi Nuʻusila. Ko māmani kotoa. Māmani kotoa ʻoku fakamanatu ai ʻa e mahuʻinga ngaahi faʻē. Pea ʻoku kehekehe pē ʻa e ngaahi fakamanatu ʻi he ngaahi fonua kehekehe. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua ia ʻe niʻihi ʻoku nau fakamanatu, ʻoku ō, ʻoku tuku meʻaʻofa ia ʻi he ngaahi fāmili. ʻO ngāueʻaki ke fakamanatu e ngaahi feituʻu ʻe niʻihi ʻoku tuku meʻaʻofa ia fakakomiunitī, pe fakasiasi. Ke fakamahuʻingaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻē. Tā ʻoku ʻi ai ho mahuʻinga, pea ʻoku ʻi ai pea mo hoku mahuʻinga. Ke ta hoko ko e faʻē. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻa e kau pālangi ʻoku pehē: Men build the house and women made the home. Ko e anga kiʻi fakatonulea ki ai, ko e kakai tangata ʻoku nau hanga nautolu ʻo ngaohi e fale, fokotuʻu e fale. Ka ko kitaua faʻē, ʻoku ta hanga ngaohi ke hoko ko e ʻapi, ko e kiʻi ʻapi. Ko e anga ʻa e fakakaukau, ko e fale, ko e tamai mo e faʻē ʻoku nofo he fale. Ko e fakakaukau ia. Langa he kakai tangata, pe ko e husepāniti, nau langa ha fale. Ko taua leva faʻē, ʻoku ta hanga ʻo ngaohi e kiʻi fale ko ia ke hoko ko e ʻapi. ʻO ke lata ai e fānau. ʻO hangē ko eni. Tuʻu e fale, hono langa he husepāniti, ko kitaua faʻē, tō e kiʻi ngoue matalaʻiʻakau ʻi tuʻa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ta sio ʻi he ngaahi meʻa ʻe ngāue ʻo fakaʻofoʻofa. Hopo ki hono loto fale, ta ngaohi e kiʻi loto fale ke maʻa fakaʻofoʻofa. Hoʻo hoko ke lata e fānau. Ta fakasiosio, meʻa ke nau māfana ai, honau ngaahi loki. Ko e ngāue kitaua faʻē, pea ʻoku hoko leva e fale, ko e kiʻi ʻapi. ʻOku nofo nonga ai ʻa e husepāniti, pea mo e fānau. Nau lata ʻi ai. Ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Ko e taimi ʻoku poto ai ʻa e faʻē, maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻo e kiʻi fale, ʻo e kiʻi fāmili. Ka ko ʻene vale, ʻoku hangē haʻane ala ke hae. Ko e palōvepi ko eni ʻa Solomone, ko e fakakaukau ʻa Solomone, ko e faʻē he taimi ʻoku poto ai e faʻē. Lau ki ai e folofola ʻa e tohi, ʻe taha ʻi he folofola, ʻi he Tohi Tapu. ʻOku femoʻuekina e faʻē. ʻOku ala e nima ko ē ʻo filofilo. Nima pē ko ia ʻoku ne toe ala ʻo ngaohi e meʻa. Pea ʻoku femoʻuekina pē ʻa e kiʻi nima ʻo e faʻē ko eni. ʻOku femoʻuekina ʻa e nima ʻi he ngaohi e meʻa ke lata kiʻi fānau ʻi ai, ʻi he fāmili. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ta fakapikopiko ai, pe taimi ko ē ʻoku kau ngāueʻaki pē ʻa e lea mahino, ko e taimi ko ē ʻoku ta vale ai, ʻoku ta hangē ha tangata ʻe taua ʻo hae ʻa e fale ʻoku ta nofo ai. Toʻo e holisi, ʻikai ke ʻi ai ha holisi ia. Mo ʻalu e momoko hū ki fale, ki fānau. Taimi ni ta toʻo ʻe taua e ʻato. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻato ia ke malu ai e fāmili. He hota ʻulungaanga. Pea mo e moʻui ʻoku ta maʻu. Ngaahi faʻē. Ko e folofola ako eni kiate kitaua. Ko e poto ha faʻē maʻumaʻuluta ai ʻa e nofo e fāmili. Ka ko ʻene vale ʻoku hangē haʻane hanga ʻo hae. Taʻu ʻoku ua ʻa e faʻahinga ʻo e faʻē. ʻUluaki, ko e faʻē ʻoku poto. Ua, ko e faʻē ʻoku vale, hūfanga he fakatapu, kau ngāueʻaki pē ʻa e lea ʻoku mahino. Ko e faʻē ʻoku poto, ʻoku moʻui ʻapasia. ʻOku lau pē ki ai ʻa e folofola ʻa ko eni he pongipongi ni. Moʻui ʻapasia. Kapau te tau pehē, ko e hā e moʻui ʻapasia? ʻI he kuonga ni, kuo mole e meʻa ia ko e ʻapasia. Kuo felakaʻaki holo, kuo ʻikai ke ʻiloʻi ʻe fafine meʻa, ʻa e anga ʻetau tangutu. He anga ʻetau tangutu ʻi Tonga he taimi ko ē, ʻoku akoʻi kitautolu fafine ke tau faite. Ko eni ʻoku fepulingaki pē faite ia, kuo faite, kuo fakataʻane kakai fefine ia. Kuo ʻikai ke kei faite ia. Kuo ʻikai ke kei moʻui ʻapasia ʻa kitaua ia faʻē. ʻIkai ke maʻu e moʻui ʻapasia ia. Ko e faʻē ʻoku ʻikai ke ifo ʻene mohe ʻana he poʻuli. Lahi ange pē ke ʻā ʻo hū he loki, ki he loki, ʻo sio ki he fānau. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku lotu he loki, ki he loki. Ko e faʻē ʻoku femoʻuekina. Femoʻuekina he lotu. Femoʻuekina he ngāue ki he lelei ʻo e fānau. ʻOku ʻikai fakamohemohe. ʻOku ʻikai fakafiefiemālie. Ko e faʻē ʻoku ne puke faingamālie he taimi kotoa pē ke lau ʻene folofola, pea mo fakalaulauloto ki he ʻOtua. Pea tāneʻineʻi fakafua hono manava. Pea moʻoni e lau ʻa e folofola kuo hoko ʻo tupulaki ʻene ngaahi ʻomi mai fānau, ʻomi pea mo e ngaahi mokopuna, pea kuo nau hahaʻo he tēpile, ʻo hangē ha ngoue lose, ʻa e tāpuaki kuo ʻomi he ʻOtua ki he faʻē ko ia. Ko e faʻē naʻe fakautumauku he nofo ki he ʻOtua. Kapau te tau sio kia ʻAna, ki he faʻē ko eni, ne manukiʻi ʻe Penina ko ʻene taʻefānau, naʻe nofo pē ʻa ʻAna he temipale ʻo lotu ki he ʻOtua. Pea naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange tama ki hono manava. ʻO hoko ai ʻa Samiuela ko e palōfita. ʻOku ʻi ai e ngaahi faʻē ʻoku tau ako ai, ko e faʻē poto. Tau manatu ʻetau fakakaukau kia Susana, ko e faʻē ʻa Sione Uēsilē, ko e fuʻu fānau ʻe toko 12 naʻa ne tauhi, naʻe tatau pē ʻa e fika ʻuluaki ki he siʻisiʻitaʻa e fuʻu toko 12 ko eni. Pea naʻe meʻa naʻe tumuʻaki ai hono tauhi ʻe Susana ʻene fuʻu toko 12 ko eni. Naʻe ʻi ai e ngaahi lao naʻe foaki ʻe Susana ki he toko 12 ko eni. ʻOku tapu ko e taimi te ke tangutu ai he tēpile kai, tapu ke toe kole meʻakai. Ke ʻosi hoʻo peleti, hoʻo meʻakai ʻoatu kia koe, pea ke toe sio ki he tokoua ʻo kole ʻene meʻakai ke ke kai, ʻikai. ʻOku tapu ia. Ko e houa kai, te ke kai pē he houa. Naʻe akoʻi ʻe Susana ʻene fānau. ʻEne fānau, neongo naʻe toko 12, naʻe akoʻi ʻe Susana ʻa ʻenau tui honau sū, ʻa e tui honau vala. Ko e faʻē naʻa ne akoʻi ʻene fānau. Naʻe malanga e tokotaha naʻa ne fehuʻi ai ki ha faʻē naʻe toko 12 ʻene fānau, ʻo ʻeke ki ai, ko hai ʻoku ke ʻofa taha ai ʻi hoʻo fānau ʻe toko 12 ko eni? Naʻe tangutu e faʻē ʻo fakakaukau, pea ne ko ʻene tali eni. Ko e tokotaha ko ē ʻoku mavahe ia mei ʻapi ʻo ʻalu, ʻo ʻikai ke toe foki mai ki ʻapi, ko e tokotaha ia ʻoku nofo ki ai hoku mafu. Siʻene ʻalu, kae ʻikai ke haʻu ʻo ʻinasi he māfana mo e mākona ʻo e loto fale mo e fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e tokotaha ko ē ʻoku puke, taʻemahino ia pe ʻe moʻui pe ʻe mate, ʻoku nofo ai ʻa hoku mafu. He ʻoku taʻemahino pe ʻe moʻui pe ʻe mate. Ko e talitonu ʻa e faʻē ko eni, naʻe tatau pē ʻene ʻofa mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi. Fēfē ko e faʻē, fēfē ko e au. ʻOku ʻi ai e taimi niʻihi ʻoku ʻi ai e kiʻi poi pē ia, pe ko e kiʻi taʻahine pē ia ko ʻeta feiva pē ʻo taua. Pea tā neʻineʻi tupu hake ʻa e fānau ʻoku nau fekainaki, ʻoku ʻikai ke tatau ʻa ʻeta ʻofa. Ko e faʻē poto, he naʻa ne ʻasi he veesi hono tolu, ko e loungutu ʻo e poto, ʻoku ne taʻofi kinautolu mei he meʻa pehē. Ko e loungutu ko ē ʻo e vale, ʻo hūfanga he fakatapu, ʻoku heke mai mei ai ʻa e vaʻa ko e fielahi. Mo e talanoa ʻafungi. Ngaahi faʻē, ko e ongo faʻē eni ʻe ua ʻo e pongipongi ko eni. Ko e faʻē ʻoku poto, pea mo e faʻē ʻoku vale. Ko fē ai ʻiate kinaua ʻoku ta ʻi ai? Lahi e ngaahi faʻē ʻi māmani ko eni. ʻOku tau sio, ʻoku nau moʻui ʻaki e kava mālohi. Hangē ʻoku fie fefineʻaki ʻa e toʻo ʻa e hina ʻo inu kava mālohi kae ʻoiauē, ʻoiauē ʻa e kiʻi fānau. ʻA e toʻo e foʻi sikaleti ʻo ke ifi, kae ʻoiauē, ʻoiauē ʻa e kiʻi fānau. ʻOku lahi ʻa e ngaahi faʻē ʻoku mamaha e moʻui fakalaumālie. He ko e taimi ko ē ʻoku fonu ai hoto laumālie ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku lava leva ke te maʻu ha fakapotopoto ʻo sio ki he manava mo e ngaahi fānau kuo ʻomi, mo e ngaahi tofiʻa kuo ʻomi kia kitaua. ʻOku fonu ʻa māmani ko eni ʻi he kau toketā, ʻi he kau loea, ʻi he kau poto. Ko e ʻomi ia ʻe he ʻOtua maʻa hotau ngaahi manava. Ko e manava ʻo ha faʻē, ko e manava ʻo e faʻē ʻoku langa pea uhu e ʻofa ki he ʻOtua, fiekaia mo fieinua ki he ʻOtua, ʻoku fakahanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafua hono manava. Kae ʻoiauē siʻa faʻē, ʻoiauē siʻa faʻē, ʻoku ʻikai te ne ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ne fai. Pea moʻoni ai ʻa e lea naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi, fakamolemoleʻi ange kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ko ē ʻoku nau fai. Ko hotau fatongia ia he ngaahi ʻaho ni, hotau ngaahi loto fale. ʻA kitaua faʻē, ko ʻeta ngaohi ʻeta kiʻi fānau, ngaohi ʻeta kiʻi tamasiʻi, ngaohi ʻeta kiʻi taʻahine, ke ʻalu hake ha taimi ʻo hoko ko ha faʻē. Ko e faʻē lelei, faʻē fita, ko e faʻē ʻofa ʻOtua, ko e faʻē ʻoku moʻui kumi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi ʻaho ni, ko e ngaahi faʻē moʻui fakaʻīʻī. ʻIkai ke fie ʻā ʻi he pongipongi ʻo tangutu ʻo lau haʻane folofola. ʻIkai ke fie ʻā ia he pongipongi ʻo fanongo ki ha malanga, pe lava tangutu ʻo fai haʻane lotu. Ko e ngaahi faʻē fakaʻīʻī. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne ʻoatu kiate koe, ngaahi faʻē ʻoku ke fanongo mai he pongipongi ko eni, ke ta ʻiloʻi ko kitaua ʻoku fakafou mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue lahi ki he tofiʻa kuo ʻomi ki hota manava. Ke manatu ki he ʻaho naʻa ta fua ai ʻeta tama ke ʻave ʻo papitaiso, ko e lea eni naʻe fai: ʻAve eni ʻo tauhi maʻa e ʻEiki. Pea tau foki mai kitaua ʻo ʻikai ke tauhi ia maʻa e ʻEiki. Tauhi pē kitaua ia maʻa māmani. Pea tā neʻineʻi, hē ʻa e fānau. Ko e kiʻi talanoa ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻa e kiʻi talanoa ko eni, ko e kiʻi tamasiʻi naʻe tupu heʻene faʻē. Naʻe ʻikai ke ʻasi naʻe ʻi ai haʻane tamai. Pea ko e pehē pē talanoa naʻe nofo mo ʻene faʻē. Ko e taimi ko ē kei siʻisiʻi e kiʻi tamasiʻi, fakafuofua nai ʻoku kinitakāteni, ʻoku faʻa ʻalu ki hono kaungāmeʻa, pe ko e ʻalu ki he ako, pe ko ʻene ō ki he falekoloa, ʻoku pau pē ke hanga e kiʻi tamasiʻi ʻo fufuuʻi ha meʻa hono kato. Kiʻi meʻa vaʻinga, pe ko e kiʻi foʻi lole. Foki mai ki ʻapi, ʻoku sio e faʻē ki he kiʻi meʻa vaʻinga pe ko eni, pe ko e lole, pe ko e, ʻikai pē ke ʻeke ʻene faʻē, ko e meʻa ena mei fē ia, naʻa ke toʻo ena mei fē ia, ʻikai. Hangahanganoa pē faʻē ia. ʻAlu e kiʻi tamasiʻi ʻo hoko, ʻo ʻalu ako, mālō huo ako puleʻanga, ko ʻene fai pē meʻa tatau. ʻAlu ki he kaungāʻapi ʻo vaʻinga pea hola mai mo e pasikala ʻa e kiʻi tamasiʻi e kaungāʻapi, haʻu ia ʻo fufuuʻi. Pea ko e sio ki ai e faʻē, pea fekau, ʻalu pē ʻo heka holo pē ʻi mui, ʻoua te ke ʻalu ʻo heka holo ʻi veʻehala, naʻa sio mai ʻa e kiʻi tamasiʻi ʻo ʻilo ʻene pasikala. Sio ki he faʻē ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻalu e kiʻi tamasiʻi ʻo ʻalu ʻo kolisi. Ne fai leva e meʻa ko ia, ko e ʻalu ki he falekoloa ʻo kaihaʻa. ʻO fakamālohi, puke fakamālohi. ʻAlu ʻo aʻu ʻa e fuʻu tangata, ko e meʻa naʻa ne fai ko e kaihaʻa pangikē. ʻO ʻikai pē ke lea e faʻē ia. ʻOku ou tui naʻe haʻu mo ha meʻakai, pe ko e haʻu mo e paʻanga, ʻikai pē ke lea, tamasiʻi ko e meʻa mei fē ia, tuku ia ʻoku kovi, ʻikai. ʻAlu e tamasiʻi ʻo hoko pea puke he kau polisi ʻo loka hono nima, teʻeki ke ʻave e tamasiʻi he kau polisi ko ʻene lea naʻe fai. ʻE faʻē, ko e ʻuhinga ʻeku ʻi heni ai, loka ai hoku nima, talu ʻeku tupu, mo ʻeku fai e meʻa ko e kaihaʻa ʻikai pē ke ke lea mai. Sio kia kitautolu ngaahi faʻē. ʻOku hoko he ngaahi ʻaho ni. ʻAve ʻa e fānau ʻo loka kau he kau tila malisuana, ʻomi e ngaahi fuʻu paʻanga ʻo ʻomi ke ʻosi ʻilo pē faʻē mo e tamai. He ʻoku ʻikai ke aʻu ʻene ngāue ʻana ki he fuʻu paʻanga ko ia. Ka nau tali pē. ʻAve tamasiʻi ʻo ngāue pōpula. Tokitoki fakaʻiseʻisa. ʻE ngaahi faʻē, ko hota fatongia ia. Lea, ʻoua te ta fakalongolongo. Lea ʻo tala ki heʻeta tama, ʻoku kovi e meʻa ko ia. Fakahinohino ʻa e hala totonu, ke nau ʻalu ai. ʻI he toʻu tangata ni, ko e ngaahi faʻē siokita. ʻOku sio pē kinautolu ki he lelei pē ʻa kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau toe sio atu ki ha lelei ha taha. Ko e ngaahi faʻē ʻoku ʻikai ke nima maʻu. ʻOku ʻikai ke nau nima foaki, pe nima mafola. Ka ʻoku ngalo ia ʻiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāpuaki lahi. ʻOku fakatāpuakiʻi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e nima ʻo e faʻē ʻoku foaki. He te ta foaki he nima ko ē, haʻu ia he nima ko ē. Ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Ko e poto ha fefine, ko e maʻumaʻuluta ia ʻa hono fale. Ka ko ʻene vale ʻoku ala ke hae. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo e kiʻi failotu ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku fakamāʻopoʻopo taha pē ia kitautolu. Mei he tautau ʻa Sīsū ʻi he funga kolosi. naʻa ne sio hifo ki lalo ki heʻene faʻē. Talu e muimui ʻene faʻē ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ai ʻa Sīsū. ʻAlu ʻo aʻu ki he ngoue ʻi Ketisemani. ʻAlu ʻo aʻu ki hono ʻave hono ʻahiʻahiʻi. ʻOku toupili pē ʻa e faʻē. Pea ʻi he tautau ʻa Sīsū ʻi he funga kolosi, ne ʻafio hifo ʻa Sīsū ki heʻene faʻē ka Mele. ʻOku tuʻu, ʻoku punou pē ʻo tangi loʻimata. Kae sio ki he tamasiʻi ako. ʻOku tuʻu pē he tafaʻaki. Pea tō folofola hifo ʻa Sīsū. ʻE fefine, ko ena hoʻo tama. Tama, ko ena hoʻo faʻē. Ko e lea ia ʻi he pongipongi ko eni mei he funga kolosi. Fakamāʻopoʻopo ʻaki kitaua he Sāpate ko eni, faʻē ʻo e 2022. Fefine, ko ena hoʻo tama. Ko e ʻuhinga ia kiate koe pea mo au. Tauhi ʻeta fānau. Tama, ko ena hoʻo faʻē. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻo e tama, ʻo e fānau ki heʻene faʻē. Kuo ʻosi, kuo lava. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo e pongipongi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke toupili hifo ʻene ʻaloʻofa kiate kimoutolu he ngaahi feituʻu kehekehe siʻi ngaahi faʻē. Ngaahi faʻē ʻo loto fale, Fakalelei pea mo e ʻEiki. ʻOku ou maʻu ha ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu, Pulei, Fīnau kae ʻumaʻā ʻAna, Vau mo Tou, Lepeka, mo kimoutolu kotoa pē. ʻE siʻi ngaahi faʻē ʻo hotau loto fale, ʻo e Fakalelei pea mo e ʻEiki. ʻOku mahuʻinga maʻu pē ke tau lama hotau loto. Ko e moʻui, ko e lama hotau loto, he taimi ʻoku tau feʻiloaki ai pea mo e ʻOtua. Ko ia, ko ia pē hotau hūfangaʻanga. Fakatauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne foaki atu kiate kimoutolu ha ʻaho fonu kelesi ia. Ka pehē kiate au ʻi he feituʻu ʻoku fai ai ʻa e ʻeva mai lolotonga ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ke fakaʻosi ʻetau ngāue ʻi he pongipongi ko eni. Ka u kole kiate kimoutolu ke tau fakamāʻopoʻopo ange muʻa hotau ngaahi loto, pea mo hotau laumālie, pea tau hanga hake ki he ʻOtua ʻo hiki hake ʻa kitautolu kotoa pē ngaahi faʻē, ʻo ʻave ki he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻoku ke lava pē ke ke lotu pē mei he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Kae tuku pē muʻa ke u fai atu pē ha lotu. Pea ke lotu pē mei hena moʻa koe, te ke toki liu mai haʻo viu e kiʻi fatongia ni. ʻOku ou kole ke tau lotu kotoa pē. Hanga hake ʻo tuku hake ho laumālie ki he ʻOtua. Pea tali mai ʻetau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻe ʻAfiona. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻemau ngāue ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e lea naʻa ke fai ʻi he funga kolosi. Fefine, ko ena hoʻo tama. Tama, ko ena hoʻo faʻē. ʻOku mau fakamāʻopoʻopo ʻaki. Kuo lava, kuo ʻosi e fatongia. Ko kimautolu eni siʻi ngaahi faʻē. Ka ko e faʻē taʻetaau kimautolu. Sīsū ē, ʻoku mau loto kole kiate koe ke ke ngaohi homau loto, pea ke ʻafio ʻo taloni homau ngaahi loto ʻa kimautolu siʻi ngaahi faʻē. ʻOku mau uhu pongipongi mai, ʻo mau punou, ʻo mau kole kiate koe, ke ke ngaohi kimautolu ko e kau faʻē fita. Kae poletaki ʻemau moʻui, ke mau ui, ke mau kumi, ke mau tukituki kiate koe ʻOtua. Mau kole kiate koe ʻOtua, mau ngaahi fatongia fakafaʻē ki heʻemau fānau. ʻOku mau ʻilo ʻoku ʻikai ke lava homau ngaahi fatongia, ka ʻoku mau lotu kiate koe ke ke fakalava ange, mo fakakakato ange homau ngaahi fatongia ʻe ʻOtua. Pea ke fakaʻā homau laumālie, pea mo ʻemau moʻui, ke mau kumi mo ui kiate koe he taimi hono kotoa pē. ʻEiki ʻoku mau hanga atu kiate koe, ʻoku poletaki ʻemau moʻui, fakataha pea mo e lea ʻa Siosiua, faʻiteliha kimoutolu pe ko fē ʻOtua ʻoku mou punou ki ai ʻo lotu. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Tuku ke pehē ʻa e poletaki ʻa e ngaahi faʻē ʻo e Fakalelei pea mo e ʻEiki. ʻA e poletaki ʻo e ngaahi faʻē ʻo e kulupu fakalotolahi. ʻA e poletaki ʻo e ngaahi faʻē ʻo e ngaahi siasi ʻoku mau kau ki ai. Ke mahino kiate kimautolu, ko homau manava, ne ke hanga fakakoloa ʻaki ha ngaahi tofiʻa. Pea ko homau fatongia, ke mau tauhi e ngaahi tofiʻa ko ia. Ke mau poto hono tauhi ʻa e ngaahi tofiʻa ko ia. Sīsū ē ʻoku mau lotu ʻo kole kiate koe, ke ke hifo ʻo fai tāpuekina kotoa kimautolu. Mau lotu ʻo hiki kiate koe ʻa e faifekau haʻana platform ʻoku fakamalumalu ai ʻa e Fakalelei pea mo e ʻEiki. ʻA e faifekau Soileti Fīnau, kae ʻumaʻā ʻa e mau faʻē fakalaumālie ko Fataki Moana Fīnau. ʻA e poletaki ʻo ʻena moʻui ke na hopo ki hala ʻo ʻalu ʻo foaki ʻena moʻui. ʻOku ʻi ai e vīsone ʻa e ʻAfiona kuo ke tuku ki he laumālie ʻo e tamaioʻeiki ko eni, ke ne hanga ʻo talaki taʻetoeveiveiua ʻa koe mo hoʻo moʻoni Sīsū. ʻOku mau lotu he pongipongi ko eni. Mau kole kiate koe, kau ʻiate ia. Fakalea ia ke ne lea taʻeufi ʻo ui, ʻo kumi kakai kiate koe ʻOtua. ʻOku mau lotu siʻi kau faifekau kotoa pē ʻoku nau poletaki ke ne fai homau fakalotolahi. Mau kole ke kau ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe ʻa e ʻaho ni ko e ʻaho Sāpate, ʻoku mau fakamamafaʻi ai siʻi ngaahi faʻē. ʻOku mau lotu ʻo kole, ʻoku ʻikai ko e mahuʻinga ʻa e meʻakai. ʻOku ʻikai ko e mahuʻinga ʻa e foaki e matalaʻiʻakau. ʻOku ʻikai ko e mahuʻinga ko e foaki e sila, ko e paʻanga. ʻOku mahuʻinga kiate kimautolu ʻe ʻOtua ke mau kai hoʻo folofola. Ko eni e meʻaʻofa. Ko eni e meʻaʻofa. ʻOku mau kole kiate koe ke tuku ia ke mau kai. Tuku ia ke fafanga ke mau moʻui ʻe ʻOtua. Ke mau nofo ʻi hoʻo folofola he taimi kotoa pē. ʻO mau fakautumauku ke fafanga ʻaki ʻa ʻemau fānau mo homau fanga mokopuna ʻe ʻOtua. ʻOku mau lotu kiate koe ʻe ʻOtua, fai tāpuekina mo fakakoloa kimautolu ʻa e loto fale ʻo e Fakalelei pea mo e ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau lotu ke ke kau koe ʻi hono taki, Tēpola, kae ʻumaʻā hono tokoni ko Lupe ʻEva, kae ʻumaʻā sekelitali ko Lela, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine, telia naʻa mau fakalauhingoa kae tō ha taha, ka ko e ʻAfiona ʻoku ke tokaʻi maʻananga. ʻA e siʻi kau fefine, ʻoku mau uhu pongipongi, ʻoku mau ʻalu hoʻatā, ʻoku mau uhu, ʻoku mau ʻā he efiafi, ʻo mau ʻomi ko homau kiʻi loto fale ʻo lotu, koeʻuhi pē ʻOtua, ko homau laumālie. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko homau felātani ko ha meʻa fakaemāmani, ʻikai. ʻOku mau felātani ʻi he koloa fakalaumālie kuo ke tuku maʻa kimautolu. Fai tāpuekina siʻi pule ʻi ʻAnavao Motou mo Lepeka Fakatōtōlaʻā, ʻi he nofo atu ki hoʻo folofola, mo e ngaahi akonaki kuo nau ʻomi kiate kimautolu, mo e ngaahi lotu kuo ne fai mai maʻa kimautolu, mau kole ke fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona. ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke aʻusia ʻemau lotu, fakaʻu lotu ʻe he ʻAfiona ko e lotu ʻa e kau vaivai. ʻOku ʻi ai siʻi ngaahi faʻē ʻoku nofo ʻi Tonga, siʻi faʻē ʻa Tēpola ʻoku ne siʻi faingataʻaʻia, siʻi faʻē ʻa Heti, siʻi faʻē ʻa Manulua ko Tēpola Hautau ki Vavaʻu. ʻOku mau lotu koeʻuhi ko siʻi faʻē ʻa Mele, ʻoku ʻi Melipoane, ʻAositelēlia, siʻi faʻē ʻa ʻAna ko Mele Popua, ʻoku ʻi Tonga. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu ʻa siʻi ngaahi faʻē kotokotoa pē ʻo ʻemau kiʻi kulupu. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni ʻoku mau takitaha nofo ʻi homau ngaahi feituʻu kae tuku pē homau loto ki homau siʻi ngaahi faʻē, ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe. Fai tāpuekina kinautolu, pea pehē mo kimautolu kotokotoa pē. Fai tāpuekina kinautolu kotoa pē, ʻa siʻi ngaahi faʻē kuo nau mamata mai he ope ki he fatongia pongipongi ko eni. ʻOku mau kau ʻi he kātoangaʻi ʻo e mahuʻinga ʻo e Sāpate Faʻē. ʻEiki, ʻoku mau kole kiate, ʻoku ou kole kiate koe. Fai tāpuekina atu kinautolu. Ka ʻoku ʻi ai siʻi ngaahi faʻē kuo nau tākoto ʻi falemahaki na. ʻOku ʻi ai hoku tokoua ko Taina, ko e faʻē, ʻoku tokoto atu ʻi ʻOkalani Hospital. ʻOku ou lotu kiate koe ʻOtua, ko ho toʻukupu fai fakamoʻui, kau ʻiate ia. Fakavave taimi ke ne mavahe ai mei he mohenga ʻo e faingataʻa. ʻOku ʻi ai siʻi faʻē, ko ʻeku tama, ʻoku ʻi he falemahaki ʻi ʻAmelika, ko Toa Filimoeʻunga Afuhia. ʻEiki, ʻoku ou lotu kiate koe, kau ʻiate ia. ʻOku ne tokoto talitali ʻene faitoʻo ʻi hono kimo. Ko e siʻi fānau ʻoku nau kei iiki. ʻEiki, he ʻoku ou kole hoʻo fai fakamoʻui ke aʻu atu kiate kinautolu. Mo kinautolu kotoa pē siʻi ngaahi faʻē ʻoku nau tākoto he mohenga ʻo e faingataʻa. ʻOku nau ʻuna pē kiate koe Sīsū. ʻOku ou loto kole fakaaʻu atu ʻeku lotu kiate kinautolu ʻe ʻOtua. Ho toʻukupu fai fakamoʻui. Pea moʻoni pē lea ʻa Saimone Pita. ʻE ʻEiki, te mau toe ō ki fē ia, mau ʻosi fakamoʻoniʻi ko koe ʻa e Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke mau kei fanongo ki he mana ʻo e ʻAfiona, ka ʻoku mau sio mata ai ʻOtua he mana ʻo e ʻAfiona homau ngaahi loto fale. Pea ko e hā ai ke mau ʻalu ki māmani pea mo hono ngeʻesi, kae tuku koe ko homau Fakamoʻui ʻOtua. He kuo ke toʻo kimautolu mei he ngaahi mahaki naʻe taʻeʻamanekina te mau moʻui mei ai. Ka kuo ke hanga ʻo hamusi kimautolu ʻe ʻOtua. ʻOku ʻi ai siʻi ngaahi faʻē ʻoku nau fakamoʻoni mai he pongipongi ko eni ko e mana ʻo e ʻAfiona ʻoku nau moʻui ai ʻOtua. ʻOku mau lotu kiate koe Sīsū. Tuku ke mau nofo pē he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻemau moʻui. Fakalaulauloto ai ki ho fakaʻofoʻofa. Pea mau tali ai he mau manumanu ki he ʻapi kuo ke teu mai mo kimautolu. ʻOku mau manumanu ki he ʻapi naʻa ke talaʻofa mai te ke ʻalu ʻo teuteu. He ʻoku ʻikai te mau mate kimautolu pea mau ngata ai. ʻOku mau mate kimautolu ka ko e ʻapi ʻoku ke talaʻofa te mau ʻi ai. Ko ia e ʻapi ʻoku mau manumanu ki ai. Ke ʻi ai ha taimi kuo mau fononga ʻo nofo ʻi he ʻōlita ʻo e ʻAfiona ʻo fai e fakafeʻao kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe. ʻIlonga ha ngaahi meʻa kuo aʻusia ʻemau lotu vaivai, fakaʻau lotu ʻe ʻAfiona. Pea ke ngaohi ʻa kimautolu ke mau hoko ko ha ngaahi faʻē poto. Ko hoko ko ha ngaahi faʻē ʻoku maʻumaʻuluta ai homau ngaahi loto fale. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ke mau hoko ko ha kakai ʻoku poletaki kiate koe, pea mo hoʻo lotu. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe, mo foaki kotoa ʻaki ʻemau ngaahi moʻui taʻeʻaonga ni kiate koe. Tali ʻa e lotu mo e kole ʻoku mau fai ni, mau fai kotoa pē ʻi ho huafa, ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate kimoutolu mou meʻa mai ki he fatongia ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu hoʻomou kei meʻa, lava ke mou meʻa mai ʻi he pongipongi ni ʻo lava hotau fatongia he Sāpate mahuʻinga ko eni. ʻAlu e Sāpate ni ʻo tali mai mei he taʻu foʻou, kae fai atu ʻetau fononga. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo kitautolu pe te tau aʻu ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai ko e lotu pē. Heiʻilo naʻa toe fakahoko kitautolu he ʻOtua ke tau aʻusia ha Sāpate pehē ni ʻi he taʻu foʻou na. ʻOku ou maʻu ha loto ʻofa atu kiate kimoutolu ki he kulupu Fakalelei pea mo e ʻEiki ki Nuʻusila. Moku talamonū kiate kimoutolu ke mou maʻu ha Sāpate faʻē lelei, neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi falelotu ʻoku teʻeki ke maʻu ke fononga ʻo fai ha lotu ʻi Saione, ka ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko e ʻi he efiafi, ʻi he pongipongi ni, pea mo ʻeku ʻofa atu.